Alors, la fois passée, وين حبسنا في un niveau intermédiaire. Donc هنايا نقدر نكتب déjà هنا ajouter 5 compétences pour montrer vos points forts. هذا déjà ما يعاونني soit ندير ajouter 5 compétences ولا نروح ajouter une section وكاين هنايا langue prise en charge, information, réalisation وهاي les compétences. Très bien. الفصل الأولى لو كان نروح compétences. انا كتبت كل واحد كيفاش نكتب جيستيون دان بروجي استراتيجي زعما بون تقدروا ديروا اونغلي كيما انجينيري كيما تخلوها في لا لونغ كومبيتونس اناليتيك زعما نقول لكم بيسكو سي اون فورماتريس تما عندها انيماسيون ديال الفلونغينغ تانيك كومونيكاسيون تانيك communication. Donc انا ندير هنا وشنو ajouter des compétences. les compétences تاعي واش قلت لكم واش نديرو سي كو نروح نسقسي مي زامي لي كوليك تاعي لي كاماراد لي ممبر دو لا فامي ديالي ونقول يا ناس وشنو هما لي عفايس لي vous trouvez ولا vous voyez كي انا compétente فيهم. سي سامبل يقول لك سي بون on a terminé كملنا on a terminé ok enregistré. Alors, هذه نسيت ما كوشيتهاش donc centre d'intérêt vous pouvez déjà la cocher puisque درتوها في la formation تاعكم درتوها في titre. Bon, ما جاتش bizarre, je vais pas réinitialiser. Pourtant j'ai fait enregistrer hier. راح كلش c'est pas grave. Je vais نعاود ندير هنايا c'est pas la fin du monde. كتبنا بلي هي infirmière toujours alt-6 قلنا بلي conférencière قلنا ثاني كان بلك formatrice وعندها un autre centre d'intérêt ولا عفايس لي tourisme vlogging et tourisme. ندير لكم هكا دي سونت دانتيري سون دي بوين مي ابري كل واحد كيفاش فوالا enregistrer. On peut voir des recherches. On va faire زعما كي تحصلوا qu'est-ce que vous faites? Prenez une référence toujours في الخدمه ديالكم ماشي ديروا مقارنه ولكن مرجع للخدمه تاعكم باش تعرفوا. زعما نشوف واحد في سيكتور تاع التوريزم فوالا شوف اليوم ندير بيرسون باي ذا واي هكا تحوس على خدمه mes relations premier, deuxième et troisième et plus هادو اللي قلت لكم عندكم هادو mes amis directement هادو les deuxième personnes les amis تاع mes amis troisième personne les amis de mes amis شغل هكذا. اللي نقدر ندير الجيري اللي فيز les États-Unis ou la France هكا par pays. mes relations ما عنديش relation pour le moment voilà très bien هادو كاع نشوفو صون باسكو كاع لي بروفيل لينكدين يوتيليزاتور تما مغلوقين. يا ربي نلقى واحد ما كاش بون ريسبونسابل دو فون شي ايكول سوبيريور توريزم. دونك هادو لي مو وين راهم هنايا في تيت دو بروفيل. على بها لازم تعرفوا كاع واش حابين نديروا هنايا. قلتها لكم وشنو هما العفايس راكم حابين يلقاوكم بيهم. toujours un mot clé ce sont des mots clés. واش ندير باغ اكزومبل ندير باراميديكال école paramédicale هادو سي دي بروفيل كاع étudiant deuxième année paramédical ingénieur chez entreprise chez unité petit profil لازم يكون مسقم ماشي étudier تما étudier انا واش ندير بها comme mot clé vous voyez ما كاش ماش حنحوس على بنادم étudier étudiant paramédical Algérie. Bon, je vais enlever Algérie, d'accord? Afficher les résultats pour que je dégage profil. Il n'y a aucun. Mais voilà. Mais il n'y a pas de souci. École supérieure paramédicale, juste pour vous montrer l'intérêt de titre, de le profil.
Bon, c'est bon que maintenant, on a les compétences. Donc, déjà, je suis intermédiaire. Magnifique. Ça m'a pris combien de temps? Même pas. Même pas Sarah. On va dire Sarah. Malish. Ajouter une section. Donne l'introduction taille, donne l'information. Sélection tel contenu, les habits et les habits, au fur et à mesure, généralement, vous êtes rédacteur, vous publiez des articles. Vous publiez, on va vous la sélectionner. Donc, on va faire un exemple. Ou la poste, ou la lien, ou la média. Alors, parcours d'y c'est la section la plus intéressante. Comme expérience professionnelle, dérouha. Formation aussi. Licence et certificat, expérience de bénévolat. Voilà. Déjà, vous allez cocher 2. Parcours terrain, expérience professionnelle. Intitulé de le poste, infirmière. Infirmière. Non, j'ai étonné. Poste, c'est DD, temps plein, temps partiel, indépendant, contrat en alternance, saison, non, c'est pas pour saison, c'est DD, contrat durée déterminée. On a temps plein, CHU, non, نكتب entreprise. CHU تسمى في السبيطار. اليوم نكتب Alger, États-Unis. J'occupe actuellement ce poste. C'est مازالني حتى دوكا نخدم فيه. ولا ما خلاص كملت. واش ندير؟ من وقتها بديت نخدم، زعما نقولوا جانفيي 2005 حتى افريل 2013. ولا j'occupe راني ديتها mars 2016 زعما. وندير هنا description par exemple prélèvement. Description. نحب نشوف un profil avec un دير هكا ماني خسره والو. meilleur profil LinkedIn. نروح 7 meilleur profil LinkedIn. ها exemple ندي exemple ندي référence. واش نروح ندير legit for example this one. I take this one. ونولي من اللور كاسمه 18 bon pratique. non. اوكي ومن بعد هادي نديروها الURL. شتو هاي لك l'œil du recruteur وين يشوف تيت دو بروفيل. هاي لك فاليري كيما هادي فاليري. شوفوا l'environnement. شوفوا لو تروك تاعها. بون هذا التيتر تاعها شويه عندها فرنسا. انا دايره غير سورمون لي معاها برك. شوفوا واش عندها من ابوني. هادي tu peux la suivre ماشي كونيكتي. alors اللي كاين عباد لي ما تقلقاوش هنا كومون سو كونيكتي ديروا هنايا كي تحبوا تاجوتيهم في لا سينو سويفر. هي تحب تسويفيوها انفورماسيون. فوالا شتو لا ديريكسيون la direction, la description plutôt. Avec promotion et vente des cartes touristiques de Bretagne, recherche des partenaires annonceurs sur le Finis, professeur de français, voilà, conseiller, relais, université de Bretagne Occidentale. Avec formation, il y a des sections professionnelles, expérience professionnelle. Mais il y a des l'expérience اللي عندها. وهذه la formation وين قرات. l'expérience bénévolat c'est que je دايره التطوع بالك des associations des clubs scientifiques etc secrétaire etc avec les compétences تاعها pédagogie وانا les recommandations العباد اللي وهذه réalisation langue واش تهضر كاع ما تهضر allemand latin c'est bien الله يبارك. vous voyez donc نعدلوا له البروفيل تاعنا ندير une description هنا adéquate. تما ندير quelles sont les tâches اللي درتهم كي كنت في هاد الخدمه هذه. par exemple ندير prélèvement de tananina باش يديروا prélèvement يا اخي المهم prélèvement accent وندير enregistrer. واذا كانت عندي كاش فوتو ولا expérience تاعي هايليك لكن اذا كانت عندي اجوتي ليان فيغ الدوكيومون شارجي ولا ندير ليان. اذا كان عندي سيت هنا قلنا بليك لي فورماتريس
اذا عندها سيت ولا فلوغين، اذا عندها يوتيوب ولا دير ليا تاعها، اذا كان عندها ميديا كي كندير بريلافمون ولكن كنخدم في سبيطار، لو ميو سي ديرو دو فوتو. vous allez charger هنا لا فوتو صافي باغ اكزومبل هايليك، وهنا نسمي لا فوتو تاعي mesure de l'attention, mesure de l'attention. Voilà, description toujours. C'est pas compliqué, hein. C'est pas compliqué. Déjà faire ça, c'est déjà quelque chose. Voilà. Zido une autre photo. I think the best is to put to بلاش انا واش نسميها en plein travail. description دانيك. فوالا علاش دو باش كي يكون عندي بلوزيور يكون مستف اكسبيريونس. الوغ واش نزيد تانيت، شوفوا وين راني لحقت، شوفوا شحال درت. quels sont les postes et quelles sont les formations, ce sont les plus importants. au fur et à mesure كي توالفوا تقدروا تزيدوا واش حبيتوا. intermédiaire واش نزيد ajouter une section licence et certification وين قريت. alors le nom تاع inférieur نقدر ندير باش هما السيستم تاعهم كيفاش نكتب النو وشنو هذا سي لانتيتودي. دونك نقدر ندير organisme زعما ندير هنا USTHB vraiment parce que j'ai pas idée. Université des sciences, voilà, technologie. هو اللي بندير هنايا ندير licence en génie civil زعما moi تاع نقول باغ اكزومبل مي هادي بكري كنقولوا كانت تقرا 2000 ايدي دي ديبلوم URL دي ديبلوم. تقدروا هنا ديروا URL دي ديبلوم، لازم تكونيها وديرها URL. généralement vous êtes pas obligé mais bon هذا c'est déjà suffisant. هنايا هايليك licence en génie civil par exemple. vous voyez هنا نقدر نقول غلط normalement de la formation. علاش درتها licence؟ non c'est pas ça. attention, licence et certification oui عندي je suis diplômée en licence en génie civil ok mais انا حبيت ندير formation ماشي زعما انا في attestation et licence نزيد attestation de comment mener une réunion par exemple. هذا شكون نديرها لي بوف ندير كلوب زعما par exemple وقتاش مدوها لي 2015 just اني زيد برك عفايس. هذا ليسونس سيرتيفيكاسيون كان اللي يقراو في يوديمي، كان اللي يقراو في كورسيرا داكا. نسيو نشوفو كاش واحد عنده ليسونس سيرتيفيكاسيون واش عندها هي expérience bénévole. لا compétence certificat نحاوسو على une personne عندها ليسونس سيرتيفيكا باش نشوفو ان اكزامبل تاع عباد اللي قراو في يوديمي ولا كورسيرا ولا قراو في لينكدين ولا ابري يمدوا لهم على لا فورماسيون هايليك. هاد بنادم يقرا في لي زيكول بعد ريكومونداسيون رياليزاسيون. هنا لي سونط دانتيري تاع البنادم سماك شغل تشوفوا واش هو يتبع اكتيفيتي باش تشوفوا. انا جينيرالمون جوتيليز هاد لونغلي هذايا كي نجي نحن نكونيكتي اون بيرسون نكونيكتي افيك اون بيرسون واش ندير فغ لاكتيفيتي باش نشوف لا ديرنيير فوا الى رياجي فيها اسكو البنادم هذا يلي اكتيف ou pas. هادي صافي 2 jours هي ايمي il y a 2 jours c'est mentionné quelque chose. c'est une personne active ولا زعما quels sont les articles qu'elle a publiés ولا quels sont les posts qu'elle a postés. par exemple dernier c'était le 10 mois document تانيت bon rien à voir pour le moment معليش
دونك هاد العفايس يسحقوهم. بغيف نولي البروفي ديالي درت فورماسيون بلوتو درت ليسونس على سيرتيفيكاسيون تسمى عندي ديبلوم. انا ديبلوم هذا ماشي ليسونس مي ديبلوم جيني سيفيل باسكو ديبلوم accent circonflexe diplôme en génie civil. Voilà comment mener une réunion certification زعما عندي attestation في واحد اخرى نزيدها تانيت. دونك درت اكسبيريونس درت سيرتيفيكا ليسونس درت هادي انا نحوس على هادي فورماسيون. هنا فورماسيون ليكول اللي قريت فيها يونيفرسيتي هيا علاش ما حبستها. هاي نديرو با هادي باغ اكزومبل ديبلوم صاحبي واش يقراو في هادي ديبلوم سي با انايا باراميديكال. شنو هذا كوميرس بكالوريا بي بي لوازير ايتود بروفيسيونيل. ينديرو نو ديبلوم ماشي diplôme d'ingénieur domaine d'études نديرو génie gestion des ressources. راح بركي دات وقتاش بديت وقتاش كملت juste هكذا. résultat obtenu par exemple 17 sur 20. activité et association liées. descriptif هنا par exemple كنت كاش في club ميكا par exemple. descriptif وش كنت نقرا سما هاد لا سبيسياليتي. هنايا بوستيريور بهادية فوالا. اجوتي ميديا حنا تاني نقدر نجاجوت كاش ديسكريبتيف هنا واش كنا نقراو في هذيك لا سبيسياليتي فهمتوني. انريجستري فوالا. شوفوا وين حقنا انترميديا شويه واش بغا لنا بوست شويه نلحقوا. quand vous avez travaillé ajoutez vos dates d'emploi. alors هنايا واش يقول لك هنا ايتاد pour arriver à expert absolu على بها نقدر ندير ajouter une section ونقدر نتبع غير هاد ليشال هادي ajouter votre date d'emploi. علاش ما حبش تكليكي لي بون نكملو كيما بدينا. ajouter une section where is it expérience bénévolat voilà درناها مازال ما درناهاش كيف هنا organisation association زعما ندير هكا association هاي لك association fonction واش كنت فيها زعما secrétaire voilà secrétaire cause je sais pas واش ما ندير pour l'emploi des cadres aux services sociaux. Je suis actuellement bénévole à ce poste. تما من دوكا من جانفي تاع زعما 2008 وانا وشنو هادي j'ai organisé voilà déjà exemple j'ai organisé une collecte de fonds pour un organisme. زعما secrétaire général rédaction de toute la paperasse organisation d'événements وين etc. ديرو كاع واش درتو في هاد l'association تكتبوه après j'enregistre. ça va très bien. الان نولي للدوك تاعي واش ندير قول درت كاع لي فورماسيون اللي عندي درت كاع لي زاتيستاسيون اللي عندي توت اكسبيريونس برو درتهم ديجا كملت سي بون جي تيرميني او فيت هاي ليك اكسبيريونس برو اي فولونتاريا درناها مي فورماسيون وين قريت لي زاتيستاسيون تاعي درتهم هم ليك درتهم اوسي et j'ai terminé. Donc pour arriver à expert pro, les membres avec les membres avec un profil d'expert absolu voient plus de nouvelles pertinentes dans leur fil d'actualité et obtient plus de vues de profil. Donc إذا كان à la recherche du travail, il a besoin d'être expert absolu. Donc une force du profil intermédiaire. Donc لازم نروح force absolue. واش لازمني واش نكمل
واش بقالي درت كحالومه رياليزاسيون لونغ بريز ان شارج. هذه تاني ندير، هذه سهله ماشي لازم نلقاو ستيلو، زعما نعرف نهضر اونغلي. لا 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 هذه بور كري، هذه بور كري ان بروفيل اونغلي. طحنا في صواب. هنا سي اون بيرسون عندها دوطخ اوبجيكتيف، كل واحد لوبجيكتيف تاعو. كاين اللي يحب يلفيز لا شغل العباد انغلوفون، يدير البروفيل تاعو اون اونغلي، ما عليه غير يكتب يفي اون تراديكسيون سهله، ولا من الاول يدير نو ما جو سي با علاش يبوغي لي. بريف نعاودو له je veux fermer, ajouter une section, درنا intro, هايلي درنا info, sélection تاع الكونتوني. alors sélection تاع الكونتوني par exemple انا نروح هنايا l'accueil تاعي. هذا باش créer un post, j'ai rien fait, je crée un post, dire bonjour je suis nouvelle sur LinkedIn et je trouve que c'est un réseau assez intéressant. Je veux dire bienvenue à moi. bon نكتب لكم exemple بركة بالك تكتبوا هكا bienvenue à moi. on va je peux choisir هنايا كي شوفوا كيما فيسبوك the same thing, soit j'ajoute une photo document. هيا روح j'ajoute une photo هكا texte alternative نقدر نطاغي نقدر je modifie زومي دغيسي ندور voilà proposition à tâche terminée. هايدك voilà valou tout le monde qui peut commenter mes relations seulement. Ça va par exemple ندير ajouter des hashtags نكتب science nature travel كاشمير بواليا LinkedIn publier. هاي درت ajouter hashtag معليش c'est pas grave. vous pouvez ajouter des hashtags généralement نكتبهم هنايا معليش. alors command connexion هنايا je vais ajouter حندخل وعندي البوست ديالي ومن بعد نروح sélection تاع الكونتوني toujours ajouter une sélection تاع الكونتوني post. voilà le post تاعي que j'ai fait مقبل. donc هنايا je vais afficher en haut de profil. voilà sélection تاع الكونتوني تاعي le post ce que j'ai posté. نقدر نزيد article lien média شغل كل واحد كيفاش. جينيرالمون صحاب الميديا صحاب كرياسيون دو كونتوني هذاك كرياتور دو كونتوني هذوك. لي بوست هما صحاب الريداكتور غير لي زارتيكل تاعك ليان كيف اليوتيوبر لي جو سي با كل واحد واش يحب يدير. واش ثاني اجوتي سيكسيون توجور كي نحسن نولي هنا نقول يا ربي واش بقالي باركور كملناه سي بون باركور درنا كاع هادو كومبيتونس درناهم رياليزاسيون. في رياليزاسيون هنا اللي نروح لونغ هنايا بوغ باش نبدل باش ماشي جو كري ان بروفيل لينكدين بصح واحده اخرى. هنا رياليزاسيون زعما كاسكو جي بوبليي واش عندي كوم بروفي واش هما لي كور كو درت لي بروجي كو جي رياليزي بري اي ديستانكسيون ريزولتا ديكزامان. وهنا لونغ ديرو لونغ نكتب اونغلي في نيفو نقول compétences professionnelles limitées enregistrer ajouter une section toujours langue soit نروح منا soit نحبط نزيد هكا غير j'ajoute la section c'est bon langue اللغة هذه ندير عربية langue natale. voilà هاني ديجا كملت une section نقدر كاع لي langue
les centres d'intérêt تاعي انا فاش je suis intéressée, les compétences recommandation, l'expérience bénévole تاعي, licence et certification, formation, expérience professionnelle. واش نقدر نزيد تاني دوك انا باش نولي expert absolu je لازم لي واش قال لي quand vous avez travaillé chez USTHB plus de 3 ans quand avez-vous travaillé وقت j'ai travaillé USTHB وين راهي ها قال لي زيدي هاد لو ديتاي اوكي نروح هنا ونزيد هاد لو ديتاي افريل 92 هاد البنادم هادي وندير ديسكريبسيون واش كنت ندير ليان ريشارج enregistré et normally I become un expert absolu. Tout est pris, les membres avec vos profils d'expert absolu. Donc, voilà. Je suis expert absolu. Expert absolu. Fi LinkedIn. Bref. 12 cas. Après expert absolu. C'est bon, classe. Après expert absolu, وش راح يصرى وش لازم ندير نكمل كاع لا سيكسيون تاعي كي نلحق اكسبير ابسولو سي ديجا كيلكو شوز جيسي دو كومبليتي كونساي كومبليتي كاع لي سيكسيون تاعكم لونغ اذا حبيتو دون اون اوتر لونغ البروفيل تاعكم سا ديبون sur l'objectif تاعكم انفورماسيون بيرسونيل سوليسيتي ريكومونداسيون زعما بنادم حب خدمت معاه نقولو يعطيني ان افي سور موا نكتب هنا اي جو تاك لا بيرسون جو تاك اون بيرسون نقولها souhaitez à qui souhaitez-vous demander je tag j'écris هذاك اسم اللقب تاع هذاك البنادم لينكدين تاع هذاك البنادم ويقول بليك انا سوا ديزون خدمت معاه وبنادم خدام وبطاطي بطاطا هذه اجوتي نوتر رياليزاسيون كاسكو جي رياليزي درنا حنا لونغ برك بروفي اذا كان عندكم بروجيات ولا كومبيتونس درناها باركور اوسي درنا كاع هادوما سيليكسيون تاع الكونتوني اذا كان اللي بوستيت وحنا درنا بوست ورك انفورماسيون درناه سي بون درنا اسم لي سيكسيون تاعنا معمرين اللي يسحقهم تري بيان جي تيرميني دوكا كل شيء لي كومبلي واش لازم ندير ابري واش لازم ندير تو سامبلومون هاي لحقوني دي انفيتاسيون هنايا يجوك دي نوتيفيكاسيون هنايا كي تجوك دي نوتيفيكاسيون كاسكو تو فا فير اوكين انفيتاسيون اون اتونت اوكي ولا نقدر نروح عند بنادم بالي شنو نشوفوا اي بنادم نشوفوا هكا اي بيرسون دار جام ولا ندخل نشوف البروفيل تاعها كونيكسيون ثقيله تاعي شويه دخلت في لا فوتو ما كاش كان حتى وكان جام هنايا بيرسون non vous êtes employé alors Anthony ها دخلوا في هذا باغ اكزومبل شوفوا تاعو شوفوا شحال سي بو نوتر اي تو عنده شوفوا شحال من ابوني شوفوا innovation PTG croissance mondiale cliquez sur suivre pour les dernières innovations mondiales pour هذا هاملك sélection de contenu تاعو les posts كيفاش يخرجوا activité l'information je crois que lorsque les gens apprennent voilà très Haïdik magnifique il grandit je cherche à faire d'excellent une partie de la vie avec laquelle j'entre en contact pour moi chaque jour est l'occasion de faire du monde dans lequel je vis et travaille un endroit meilleur هذا storytelling تاعو شابه voilà executive director inventor شتو كيفاه وانا شاك فوا بنادم يطلع في الكراد تاعو يجي انتري هكا يقول لك بون انا مازالني نخدم بصح فوالا لو بوست كو جي فوزي دوكا راني ندير ان اوتر بوست toujours avec les photos leaders bon je trouve que c'est trop mais bon voilà je cherche des détails et informations avec كنقرا في سيدني voilà عاملك licence et certification becoming an impactful and influential leader creative thinking strategy for leaders هادو ما licence et certification تاع لينكدين هادو علاش كاين بزاف يقولوا لي هذا مية درت شفتو في الوركشوب قال لي Aimat c'est meilleur parce qu'il te connecte directement. Expérience bénévolat, voilà. Judge, voilà. Compétences, voilà. Recommandation, avec شحال reçu, شحال بعتولو, وشحال هو مد. Réalisation, je vous شحال دار من publication.
prix distinction, cours, organisation, la langue, brevet, projet, résultat d'examen. Alexandre Tinterotero. Qu'est-ce qui suit? Les entreprises, ou les groupes leaders ou les écoles. D'accord? Good, great. Donc, هذا البنادم حبيت ندخل en relation معه بمعنى en contact. هو دايرلك suivre. أصلاً هو يقولك cliquez sur suivre. D'accord, sinon si on veut ajouter la personne, c'est se connecter. Qui dit se connecter? Ok, هذا يقولك se connecter. Mais حبيت généralement non هذا objet هذه objet زادوها جديدة ما كانتش غير كيما البارح ولا البارح زادوها. Sinon j'ai pas remarqué mais je sais que زادوها جديدة. Bref, c'est toujours on envoie une note. أنا حابة voilà. Se connecter, ajouter une note. Voilà. Toujours j'ajoute une note. Bonjour, vous êtes ingénieur en génie chimique. On a les mêmes, je sais pas, centres d'intérêt ou là, je sais pas. Ça, selon l'objectif. Là, je veux rentrer en contact avec le benadem. On n'ajoute pas l'ibad hakek bark. C'est plus pro. D'accord. À chaque fois qu'il تكونوا طلعوا يوري لكم على حسب نتوما qu'est-ce que vous avez sélectionné على حسب les mots clés تاعكم على حسب tout ce que vous avez rempli ويبدا يدير لكم l'actualité تاعكم. Voir le profil كملنا. J'ajoute عباد. Bon, quand j'ajoute العباد كي ajoutني كيف ما نجوتيش n'importe qui. خاوا c'est pas un réseau تاع discussion, c'est pas un réseau تاع connaissance. Non, c'est un réseau تاع réseautage وتاع خدمه. دونك انا غدوه من خدوه حبيت نخدم واش ندير باراميديكال نروح نشوف امبلوا ما كاش سي هايلك الجيري فوالا عملك بينيفي كاع معنيش نقول انفور spécialiste informatique, voilà. Chauffe. Hayek, Algérie, business analyst, travail distant. Oh my god. Il y a 3 jours, 29 candidats. Postulés. Kif. Voilà. Le karma. On a créé une alerte pour cette recherche. À chaque fois, ça me dit في secteur, في هذا الدومين et tout. دير activer باش يلحقوا لكم لي désactiver les mails. وشنو تانيك؟ نقولوا chimiste. Temps plein manager recrutement 17 candidats. Algérie, General of Germany, we have expérience confirmée en tant qu'infirmière. Soit infirmier. Voilà. Travail à distance. Là, travail à distance. Je travaille à distance. Non. Date de publication, expérience, tout filtre. D'ailleurs, en tous les cas, vous pouvez ajouter le dernier mois, la semaine derrière, dernier 24 heures. 0 résultat pour le moment. Expérience, stage, premier emploi. واش حبيتو زعما ديروا stage. ما كاش les résultats, ما كاش دوكا. Travail à distance. En tous les cas, voilà comment on fait une recherche d'emploi. Pour le moment, في الجزائر ما نكذبش عليكم ما يخدموش به بزاف. بات على بها كاين 0 résultat. بصح poste chimiste. Voilà. Gars les postes. J'ai un problème. J'ai un diplôme en chimie. Amis chimistes à vos CV. Mes très chers anciens élèves de PTH chimistes au métier. مهم هنا عندكم كلش. Voilà. Offre un CDI. Par exemple, هاني دخلت راني لقيت اوفر CDI dans recrutement en fait technicien chimiste. Donc il faut chercher برك عندكم un mot clé
يشيرشي. Je connais les personnes qui travaillent sur LinkedIn, donc pourquoi pas vous? Et voilà. En tous les cas, voilà un profil LinkedIn expert. Si vous avez des questions, si vous voulez que je consulte votre profil pour avoir un avis ou là, just tell me ou see you. Salam. Normalement, c'est tout. Le document تاعنا c'est bon كملنا. That's it, that's all. Allez, salam.